Trí, dó, híon, náid. Díobh seo bhríonna go léamh cúpla scéal nuacht as Meiriceá neamh dé luain an tochtúláidíag mí eibreán 2017 ach I léamh scéalta ón ine seo chaite an cúigúláidíag mí eibreán 2017. An vírus Zika. Tá sainiúlathe na Státaí Untaithe Deighilte faoin cheartdóibh faoi cadba chearta dhéanamh ó híomh chomhairle nuair a bhíonn nuair a bhaidh mrá torach nuair a cheartdóibh éirí torach fiú. Sin tá na sainiúlathe Deighilte cheartdóibh rá le daoine atá I mbaol Zika gan ghinúintil a lorg. Cibé tá Zika ag tuairteáil ar na Stáit Untaithe agus is beag éile féidir a rá faoi go fúil. An Bhrasaíl. Tá ar a géire tá reachtóirí áirithe ag géirí roinnt daoine a bhrise as a bhaist maiall ar an scánal Breabaireachta a bhris le seachtainní beaga nús. Ach is cosúil go bhfuil rion sin reachtóirí atá tógáil chásan I Breabaireachta sin chásan I Camailéireachta faoi dribleoidid féin agus gfuil cúisní chuire ina le siadsan. Agus muid a caint ar Deighilt tá scéal mór áitiúil sa New York Times faoi Deighilt chineach I Nuacht agus an chonstaich a bhhainin leis do ghlúiseacht na tithíochta sa chathair. Agus cé go Deighilt do le Ilghnéireacht. Leis céal. Cé go Deighilt de Ilghnéireacht sa chathair is cosúil go bhfuil roinnt ceantrachaí atá go thomláin deanta suas de riine as cinenne nó bonús éigin agus ceantracha dhéile bás bonús eile an chuid is mó dina cónaíoirí. Sin ní chathair ilghnéireach í ach chathair deanta suas de ceantrachaí éitneacha. Tá James Levine ag Éireas a phost mar cheannaire an Metropolitan Opera. Tá sé na cheannaire le 40 bliain. Cred nó ná cred.
Ceann den hochair ochil a bhhain na scéal sin faoin ilgnéocht dá an scéal is a cóthú mar a hiighí tá go leor de phobal nuairach nach bhfuil é géirí cóthú gus an ceart sin acu. Tá ben dar bennim sú chin cua sínachí is dócha chur físeán le chéile den grada atá Jeremy Lin ag fáil i glyfi NBA gan na réiteoirí ag gluoch cálaise agus ag rá go bhfuil an iommarcha imseoirí ó leire gan freagra bith an réiteoir. Ok, go maith. Scéal faoi cóirí Lewandowski. Ceann na daoine le dia seo a bhaineann le fuirceann chu an chóir sin thar amúireach le go hin. Sin síl na bhóbhailte na léhananta seo. Caintear neamhála fi sé cóirí Lewandowski ach ansaíthóir amachchas amach. Faoimhrí sé a stíl troda in Windham, New Hampshire. Chur an dlí follitóirí áitiúla chúisí neafaiseach. Ach d'fhaighidh leis agus tá sé ina cheannaire feachtas trompanais. Níos mó in Meiriceá le aghaidh an Idal. Tá an Idal dá réir sin á réiteach féin don inlúchar seo ó na Meiriceá. Féin warú le cabhair is dócha. Tá bille Idal trí reachtas Canada a thiúrach cad do dhaoine iad féin warú le cabhair rochtúirí. Ní is agam an mailim tró na reachtaíochta seo ach tá sé le feiceáil in áiteanna go leor. No, bhfuil said, bhín ag smaoine náil agus siad ach ní raibh ag smaoine thyroid. Agus dearthain nach bhfuil sé sa bhuaclaach ní tíróideach tá sé ann. Ach tá ceann eile ag teastáis. Fearóg. Sin ceann nach raibh agam. An fearóg tíróideach is cosúil go bhfuil siad áirithe ásan an bhearóg thíróideach. Nach ailse é inéachar agus nach rud ansaíoch é inéachar. Agus tá panel idirnáisiúnta tar éis a rangú dhéanamh an 6 meall seo mar neamhailseach. Sa bhálaí sé seo rionta áthar ó chóideáil borab mar chemo agus a lehéad.
Tá Bernie Sanders agus Hillary Clinton ag díosbóireacht raibh an réamhthóchain, okay? Deide leis na chomhairchamin? Cai mé check ar le seo. Cheart I bheith ham agus níl sé. Ce dúirt mé? Ceard chuman in cheist focail a bhí testa bhaim cibé. Agus tána ceard chuman tar éis ó buachan I California. Tá cuairt a bhreithnathe I California tar éis rialú táhachtach a chur ar ceall I dtí rialachaí nua do Tionontocht. Tá sagam an focail agus níl an focail. Tionocht. Agus sílim gur béis sin an focail úsáidtear den gharm tionocht. Tá cúis dlí á liginnte rai ag brethebh Connecticut, sin Scéalta an brethebh seo an chúis a dhíomheh mar a bhí na cólachtaí airm agsúilis, mar rá na cólachtaí airm agsúilis. Agus fágann sin gur féidir le cúis dlí dul a raibh in aghaidh na déantóirí rifle cogaíocht úsáidteú sa sléocht. Bhí sin raic an teachtain seo chaite faoi giúróid Tinis breag de réir dealrúh ach rialaíon brethebh is nóir inis an giúróid breag rud a ágan gur féidir leis an gur féidir leis an brethúnas seasamh. Tá Microsoft ag troideann na rialachaí thuirmiscíonn iad clientí a chur ar an eolas nuair a bhíonn rialtas Meiriceá ag breanú ar a riamhphost. Tá tuispeántas sa Met faoin Pergamon, nach an Pergamon in Merlin, sin goil. Tá duine cínt tar éis Pride and Prejudice a úsáidú, tuigeann nach níonach duine cínt é. An bhfuil zombies an, sní cheist. Cibé eligible is teideal don leabhar nó béarla, nó infósta is dócha. Infósta. Yeah. Tá Kobe Bryant I gairí as Kisfel, ach má sé bhí críoch nó cuí aige, an teachtain seo chaite le 60 fointe in glyfa dearnach. Stephen Curry sa sport freisin, gascíoch é a fear seo. Scóráil sé 42 amas 3 fointe an séasú seo, go dtí seo, agus sin choiríoch nuas in NBA.
So sin de Scéalta nóra den láineh dan ine se caiite an cúigúláidéag ebran rá vile sa séitiag agus I neamh dearm déúin an tochtú lá déag ebran. Bech lá deasa go bíidir gur féidir van aimimsir á an chláisteil tífa maid in inneog Williams doach agus taineh bhhaint agus beidir go néime sin go fúil. So slán hammer.